じゃあまず皆さんで2分ぐらいのですね、ムービークリップ見たいと思います。ちょっと子供向けなんですけど、でもすごく的を射ている、あの動画とか見にくい。ここの電気、ここだけお前ら消してもらっていいですか。気にしないでください。そこからは時間のリフト。電気いいですか？じゃあここだけつけてもらっていいですか？はい、ありがとうございます。皆さんこんにちは。こんにちは。私はエノキという、この教会で、今牧師をさせていただいています。Very nice to meet you for some of you. My name is Enoki. I'm the pastor at this church. 皆さんにですね、今7分間ほど時間をいただきたいなと思います。そしてこのクリスマスの意味というのをですね、一緒に考えていきたいと思うんですね。7分以上にはならない予定ですけど、もし8分になってしまったら許してください。Please allow the speaker what the true meaning of the Christmas at this time, and promise you that it's not going to be more than 8 minutes. 英語と日本語で両方で話していくので、ちょっと伸びるかもしれませんけど。で、今この動画の中でもありましたけども、ちょっと子供じみた動画だったんですけど、このクリスマスの本当の意味っていうのを考える素晴らしい動画じゃないかなと思わされました。As we watched our the movie clips, and I know this movie is intended for the little child, but it contains very significant, very important message of the what true meaning of the Christmas. クリスマスってどんな意味ですか？体に何かプレゼントをもらうとかですね、お母さん方のプレゼントをあげるとか、イベントを祝う、そういった日ではないですね。神が人となってこの地上に来てくださった。何のために？私たちを救うために、永遠の滅びから救うために神が来てくださった。これをお祝いするのがクリスマスなんですね。 The Christmas is not simply about you receiving a gift from your parents or friendsBut does anybody know their meaning of the Christmas? You know?
probably taught in school. Megan. God's birthday. Not quite right, but so yes, I'm the one that he. And birthday. The God who became flesh came down to this earth. But for what? To save us. And whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. で、これがクリスマス本当の、まあ、私がお祝いする意味なんですね。This is true meaning of Christmas. 皆さんに一つお聞きしてもいいですか？皆さん幸せですか？思わず笑みが持って転ばれちゃいますよね。Can I ask you one thing? Are you happy every day? 一生懸命努力して頑張って良い家庭を作りたい。良い夫婦関係を作りたい。良い職場を作りたい。良い友達を作りたい。でもできない何かがある。そんな経験ないですか？ You probably try so hard to make a good family or build a good relationship with your spouse. And maybe try to make a good environment, work environment, or make good friends. But there's something that you simply cannot. そんな経験ないです。私にもあったんですね、昔。何かを自分の中にこの悪い思いが潜んでいる。聖書はこれを罪と言います。And I had one too within my heart. And the Bible calls sin. It's real. これが罪のスライドです。罪って重いんですね。で、この罪があるので、家庭の中にいつも争うんです。時として。友達関係がうまくいかなかったです。また、嘘をついたりですね。皆さん嘘をついたことありますか？嘘をついたことのない方、皆さん正直じゃないですね。ありますよね。皆さんが嘘をつく存在ではなく、皆さんに罪があるからなんです。罪があるから人は嘘をつくんです。で、Because of this sin, there's always conflict within your family, and you never get along with your friends, and maybe you talk about someone behind their back, maybe about your spouse.And you lie. Have you ever lied to your mom? No? You guys good? Very good. Are you sure? Are you sure? You never lied to your mom, Dad? You lie, you're very honest, yes. I was lying to my mom too. そしてこの自分を傷つけ、この傷つけられてしまう。そしていつかですね、孤独になってしまうんです。And eventually we'll be alone because of this thing.しかしですね、聖書には希望があると言っています。The Bible says there's hope. そしてこの希望というのは、救い主イエス・キリストであると語っているんですね。And the hope is Jesus Christ, who is Savior of all humankind. 聖書の中にこういった箇所があります。ここ皆さんで日本語と英語でお読みしたいと思います。よろしいですか？で、日本語から読みましょうか。ルカの2章の12節です。3。はい。あなた方は布にくるまって、暗い場に寝ておられる祈り子を見つけます。これはあなた方のための印です。In English together. This will be a sign to you. You will find a baby wrapped in cloths and lying in a manger. この印というのはですね、ここです。見える。これが印ですか？これが救い主ですか？子供ですよ、ただ単に。Don't you think that is this the hope that we wait for over 100 years? Is this a really sign to us? 皆さんだったらそんなリアクションしませんか？これが救い主ですよって言われたらその当時どうですか？そんなバカな。ゆいかちゃんぐらいですよ。ゆいかちゃんを見てこの人が救い主だなんて思いますか？ He's probably had the same reaction to people in those days. He is truly the savior. しかしこの印を通して羊飼いであり、また東方の博士たちはイエス様のことに導かれたんです。で、皆さんの人生の中にもこういった印ってあるんじゃないですか？ある方にとっては両親であったり、また教会の知人であったり、皆さんが今日この場所に来たのはです、一人で来たんじゃないと思うんです。そういった印を通して
来られたんじゃないですか。 And because this time, the shepherds and three wise men were able to come to find Jesus to meet with him. And I think so too. And for some of you, the sign is probably your parents, maybe your church friends. But you didn't come here today by coincidence, but you meant to be. すみません。私もですね、31歳なんですけど、一人でクリスチャンになったわけではないんですね。で、今、牧師先生やらせてもらってますけど、本当に多くの人に支えられて、今の自分があるなってことを感じます。And even myself, I wouldn't be here today if my parents hadn't told me about the gospel. And if I were not here today, you probably wouldn't be hearing the gospel as well. 思わない?そうじゃないですか?聖書が、今日持ってきましたけど、何を語っているのかと言いますとね、神様が本気であなたを愛してるんです。本気ですよ。たとえどんなあなたであったとしても、何をしてきたとしても、神様はあなたを愛している。But the Bible tells us it simply is God seriously loves you. Regardless of who you are, He loves of what who you are. これが聖書のメッセージなんです。もう一箇所だけ皆さんに御言葉をですね、紹介したいと思います。イエス様が生まれる約750年前にこういった言葉が預言者イザヤという人物に与えられました。いいですか?じゃあ日本語で読んでみましょうか。はい。私はあなたを愛しています。In English, since you are precious, because I love you. 私はあなたを本気で愛していると言ってくれる人、皆さんの人生に何がいますか?でもそれだけではなくて、あなたのように死んでもいいと行いで示してくれる方。How many of you have evil friends or people around you who say, I'm so loved, I love you so much, but not only that, I'm willing to die for you. How many of you have such friends you never see? これが神様の愛なんですね。そしてイエス・キリストは、この私たちの罪、先ほど語りましたね。罪をすべて背負って十字架にかかって死んでくれたんです。And Jesus Christ died on the cross.For all our sins, for all the peoples in the world, and so is yours. で、この方をですね、私たちクリスチャンは信じるんです。で、この方を信じるときに、皆さんの人生が変わるんです。変わっちゃうんですね。And as you believe in Him and confess that He is my Savior, your life totally changes. これが、7分30秒です。聖書が語る福音なんです。で、これがクリスマスをお祝いする本当の意味なんですね。This is the gospel what the Bible tells us and the true meaning of Christmas. で、最後皆さんと一緒にお祈りしたいと思うんです。皆さんのもし家庭の中に今そういった様々な問題、それは皆さんのある意味性なのかもしれません。でもそれらは全て罪の結果なんです。人間関係のこじれであって。でもこの罪をイエス様のもとに持っていくときに、私たちの心は本当に自由になる。私もそのような思いを今与えられています。そうしたいですと思われる方は、私が最後に短く切ってお祈りしますので、一緒にお祈りしてくださいますか。皆さんの心を私はこじ開けることはできないんです。でも皆さんにこの福音をですね、ご紹介することができるんですね。そう思われる方はぜひ一緒に祈ってくださればと思います。Let's pray together.愛する天の父なる神様、あなたの福音をありがとうございます。神が人となってこの地上に来てください。私の罪を許し、永遠の命を与えるために、イエス様が来てくださったことをありがとうございます。あなたの愛をもっと教えてください。そしてあなたの愛を
人々に伝える信仰を与えてください。私のうちにある全ての罪と穢れがイエス様によって許されていることをありがとうございます。愛する主イエス・キリストの御名によってお祈りします。アーメン、ね、ありがとうございます。そうですね、私の話は終わりなんですけども、ぜひ時間がある方もですね、明日もこの場所で9時から礼拝があります。一度教会に足を運んでみてください。本当に私たちの人生って選択の連続だなと思うんですね。朝起きて何を着るか、今日のあずみちゃんすごい時間がかかったけど何を食べようかって本当に毎日が選択の連続じゃないかな。でも本当にその選択を私たちは間違えるときに当然人生の道を間違えてるんですね。正しい選択をしてくださることを心からお願いしたいと思います。最後にひよしこの絵、このままのまだひーくんが来てないんで、あ、来てます、どこ、あ、よかった、来てくれた。実はですね、GJCC キッズバンドを発足しまして、まだ発足2ヶ月足らずなんですけど、キー君もドラムを始めて2ヶ月、今日初デビューしてくれるんです。皆さんでですね、一緒に花もという賛美を歌いたいと思うんです。